Assalamualaikum students, this is Ahmadur Rahman. In the first week of February, we started chapter number 6, Introduction to Desktop Publishing. In some previous classes, we have discussed the definition of desktop publishing and we discussed some of the examples of desktop publishing softwares that offers the facility to combine text and graphics to make a publication. And in the first class we discussed the feature that desktop publishing software MS Publisher offers us. Template is a pre-defined or pre-designed example of the design that offers that is being offered by MS Publisher, that we can take help for designing our publications. We also discussed the feature text box. We take text box for writing text if we are combining or designing something on MS Publisher. Just click on the home tab, then click on text box, draw the text box and start writing in it. We use like whatever we are writing, that is called font, and the font size, font face and font style can be customized by our own choices. Now we are going to discuss page number 53. Graphic refers to the pictures, page number 55. To place some objects in a basket and then move to the basket with the objects, select all the objects and then click on the group command in the arrange group on the home tab. To select many items at the same time, press shift as you click each object. Like just suppose you want to just make a group of different clip arts or pictures, you can group them to look pleasing in our desktop publishing software MS Publisher. What you have to do, if you are selecting any object, if you are selecting on your object, just left click on it with shift key. Just select all the objects or items that you want to group and then click on arrange. In the arrange group, click on group. When you select group, that would be grouped in your desktop publishing design. क्या करना है आपको, शिफ्ट की के साथ लेफ्ट की दबाकर सारे ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करने हैं. जब सारे ऑब्जेक्ट सिलेक्ट हो जाएं, आपको होम टैब में जो अरेंज ग्रुप के अंदर ग्रुप का ऑप्शन है उसको क्लिक कर देना है. वो एक ग्रुप बन जाएगा और आप उसके अंदर यू कैन फॉरवर्ड और बैकवर्ड इट. अगर आपको कोई पिक्चर पहले या पीछे की तरफ चाहिए तो आप फॉरवर्ड बैकवर्ड जो आपको अरेंज ग्रुप में मिलेंगे उससे भी आप सिलेक्ट कर सकते हो. Now the other thing that we are discussing today is text wrapping. What is text wrapping? Whenever you are writing something, तो जो आपका बॉर्डर होता है, जो आप मार्जिन सेट करते हो अपने डॉक्यूमेंट के अंदर, in while you are typing, it goes to the next line without pressing enter. That is called text wrapping. तो वो जो फ्रेम है, जो मार्जिन है, वो हम अपनी तरफ से भी we can customize it. So text wrapping is that option. Like if you look at this picture, यहाँ पे we are using a picture of parrot. In this picture there is no any other word coming on this picture, so we can customize it. This is called text wrapping कि हमने इस पिक्चर के ऊपर
हमने इस पिक्चर के ऊपर टेक्स्ट रैप कर दिया है. सो वी कैन यूज इट. जस्ट क्लिक ऑन द होम टैब. देर इज अ ऑप्शन पिक्चर. अगर आप इस पिक्चर के ऊपर डबल टैप भी करते हो तो डबल टैप करने के बाद ये फॉर्मेट टैब आपके पास खुल जाएगा. हेयर इज द ऑप्शन टेक्स्ट रैपिंग. Here it is, text wrapping. Just click on it and select your shape. Select your shape from the options. Then your picture will be wrapped with the text. आपकी पिक्चर के ऊपर टेक्स्ट नहीं जाएगा. जिस तरह आप चाहते हो कि उस तरह वो पिक्चर अपने टेक्स्ट को कवर करेगी. सो दिस इज हाउ टेक्स्ट रैपिंग वर्क्स. सो हियर अच्छा, एक बात याद रखिएगा, वेन एवर यू आर डिजाइनिंग समथिंग ऑन MS पब्लिशर, उसका फर्स्ट प्रिंट आउट प्रूफ रीड के लिए ज़रूर देखा करें. एंड इट शुड बी चेक्ड बिफोर पब्लिकेशंस. जब आप उसको पब्लिश करने लगोगे तो उससे पहले आपको रीचेक करना लाजमी होता है कि कोई ग्रामेटिकल एरर या फिर उसके अंदर कोई मिस्टेक ना हो आपके डिज़ाइन के ओवर लेआउट के अंदर. सो इट इज़ द extra whiz byte. So class, this is what we had for today. This is your assignment that you have to complete. This should be done in your notebook and this should be done on page number 57 and 58. You have to complete these exercises. I hope you all have understood. Thank you so much. Allah Hafiz.